manusia cuma menjaga tubuh, tidak menjaga makanan roh, maka pada saat itu manusianya sama lagi binatang. Kalaulah seten bersayang di dalam hati kita, matu seten, telingo seten, tangan seten, hati seten, wajah jo manusia yang selain itu seten kesedalah. Matu seten, matu seten kau lagi je. Main. Telingo seten, mendengar ceramah hangit telingo itu. Tapi kalau mendengar orang mope, kianu tu, tu ditambang telingo itu. Muncuang, ada mau yang bersalawat, ada mau yang baca Quran. Tapi kalau mope orang tu, mati bibir ke mope orang. Pacah bibir dipakai untuk mope orang. Nada dipakai untuk yang Allah turun. Jadi kalau nanda tak kali kijuk sampai, maka jadilah hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadilah hamba Allah. Hamba Allah. Apa nanda Allah kajian, apa yang indah Allah tinggal. Sehingga Imam Yazid Al-Bustami, apa kecil? La uridu alla urid. Aku tidak ingin punya keinginan. Imam Yazid Al-Bustami, sufi kabir, ulama besar. Apa kecil? Uridu alla urid. Aku tidak ingin punya keinginan. Kamu nanda mu si bautah ada nanda. Lu ada yang perlu kamu nanda Allah. Nanda Allah lagu tulah nanda kamu. Kalau Allah nanda iyo bukajuan. Kalau Allah nanda indah indah. Kita indah kita nanda Allah, yang nanda kita nanda kita. Alah tapu semayang itu semayang soga. Tapu tawajuh. Itu adalah tuh itu tawajuh soga. Ya lah tuh itu. Lah mati. Aduh. Umat-umat, bapak-bapak yang dirahmati Allah. Maka jadilah hamba Allah Subhanahu wa taala. Bahasa ubah menjadi hamba Allah aduh tunggu. Kau bak menjadi hamba Allah. Alah, ambo yo nanda menjadi hamba Allah. Bahasa oi, mudah saya. Pertama tu cakap, kerajuan nanda Allah. Yang kedua, ikutlah cara-cara Rasulullah. Dalam berdagang ikut cara Nabi, dalam berkebun ikut cara Nabi, dalam berkawan ikut cara Nabi, dalam ibadah ikut cara Nabi, dalam berkeluarga ikut cara Nabi, dalam mengecek ikut cara Nabi. Tak ada Allah ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita ikut Nabi, baru sayang Allah ke awak. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Untuk mencari sayang Allah, maka ikutlah Nabi Muhammad. Kita ikut Nabi. Berarti Nabi itu kan ketua hamba Allah. Lah diakui oleh Allah bahawa Nabi Muhammad adalah hambanya. Itu dalam ayat itu cakap bi abdihi. Itu rekomendasi dari Allah Ta'ala bahawa Nabi Muhammad diakui sebagai hamba Allah langsung dari Allah. Berarti kalau lagu tu kita ikut jelah Nabi Muhammad tu. Kalau nak kita ikut Nabi Muhammad, apa-apa kerajuinnya tu, itulah yang membuat inyo jadi hamba Allah. Jadi apa-apa kerajuinnya kita ikut lo kayak kita. Maka kita tak masuk ke dalam hamba Allah. Tak masuk ke dalam hamba Allah. Umat-umat bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillah. Maka tugas utama kita umat-umat apa-apa adalah ibadah. Itu tugas utama kita, beribadah. Ibrahim bin Adham
Bukan Ibrahim bin Adam, bin Ibrahim bin Adham. Inyo patamui Muhammad, anak raju. Kalau awak anak presiden, anak raju, orang kayu gadang. Pada suatu hari nyo pakai baburu, kudu yang pakai baju amih, nyo pakai baju kerajaan, panah itu balapi amih. Pakai baburu kautan. Ya pakai baburu kautan. Sampai kautan nyo aku memanah usul, berburu rusa. Waktu dipasang panah itu, nanda ditembak, nanda dilapih ke usul, tadanya suara hati kok, suara nak ada orang, suara ada orang indah. Maka aku mau mak bantu nyo bahasa Arab di hatif, nyo jawab hapi nyo bahasa Arab di hatif. Nasi yang kun jawal, nasi yang kun nyo hatif. Apa makna hatif? Sunah urang hana. Assalamualaikum, waalaikumsalam je kau. Orang ada lengkau. Maka kau dinamakan hati. Waktu nanda dipandang yang apa namanya usul do mama tak dengar suara kayaknya. Apa kecil suara do? Wahai Ibrahim, bukan untuk ini engkau diciptakan. Wahai Ibrahim, bukan untuk ini engkau diciptakan. Dua baburu. Engkau diciptakan bukan untuk baburu. Engkau diciptakan bukan untuk main chip. Engkau diciptakan bukan untuk berbuat dosa. Engkau diciptakan bukan untuk main-main judi, bukan untuk berjual-jual ganjo, itu ganjo, berbuat dosa, berzina, lain sebagainya. Engkau diciptakan bukan untuk ini. Kecik suara tu cakap. Jadi untuk apa dia kita diciptakan? Itulah untuk cakap ya ayuhan nasu abudu rabbakum. Wahai manusia, sembah Tuhanmu. Kita mau apa-apa, Allah cipta untuk menyembah Allah. Kalau kita kini akan diciptakan Allah untuk menyembah Allah apa-apa Mama kalau kita pakai tubuh kita, masuk kita, waktu gedenya yang kalau dijuk oleh Allah Ta'ala bak gedenya untuk menyembah gapnya. Tak pakai cuma untuk main judi, untuk main chip, untuk berbuat maksiat, untuk sibuk bekerja siang malam, hana semayang tubuh, hana semayang luhur, hana kalaulah pergi ke gunung pagi, pergi padang pulang. Iko hidup Allah untuk ibadat. Kalau Allah kita pakai hidup ini untuk yang lain, hidup yang lain nanda kita pakai untuk ibadat. Kita umur kita tak ada Allah untuk pergi ke laut. Dari muda sampai tua pergi ke laut. Berarti waktu kita sudah terpakai untuk laut. Waktu yang lain nanda kita pakai untuk ibadat. Untuk baca Quran, untuk salawat, untuk tahajud, untuk salat duha. Yang mana nak pakai? Waktu kita ke yang Allah unjuk adalah kita pakai siang malam main chip. Tiko nak ada main chip di malain maksud boh. Tiko tahu mau ada main chip tiko. Di malain yo lagi yang main chip. Kalau waktu dua lah tak pakai untuk main chip. Waktu yang malain kita pakai untuk baca Quran. Akhirnya mau tak pakailah hidup kita, waktu kita untuk hal-hal yang tidak Allah ciptakan kita untuk hal itu. Kita lah orang yang paling rugi mana. Kita pakai untuk hal-hal yang Allah tidak ciptakan kita untuk hal itu. Allah cipta kita untuk ibadat. Kita buat untuk berdosa. Allah buat hidup kita untuk ibadat. Kita buat untuk main judi. Allah buat hidup kita untuk ibadat. Kita pabi handphone lain. Jadi duit yang mana untuk ibadat. Mati kita nak ada lagi hidup yang kedua
yang Allah berikan untuk kita beribadah. Kau lah hidup kau mak, hidup kau lah yang untuk beribadah. Nah maka mak bapak-bapak, prioritaskan waktu kita untuk ibadah. Sikit koma lain. Sikit koma lain. Untuk yang lain tu waktu kita untuk ibadat satu Allah. Untuk semayang, untuk baca Quran, untuk selawat, untuk mencari nafkah ke anak kita, ke bini kita. Sikit di antara waktu tu mau kita pakai untuk hal-hal yang lain. Nah, mak, bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali ke situ apa namanya cakap Ibrahim bin Adham. Upaya ketika kecil tu tu bukan untuk aku yang kau dicipta. Undah tu Muhammad. Dah ingat lah masuk ke dalam hati sadarlah nyo berarti hidupnya itu bukan untuk berburu tapi untuk beribadah kepada Allah. Nyo turun balik dari gunung disalialah tukang timpau kambing. Disalialah pengembala kambing. Dimbauin, hai, dikolo. Buka baju buka baju tak ada pengembala kambing tu buka baju ang kata doa Allah Inyo ni dibuka aja kan anak ya je baju gagah baju mahal kudu rancai dibuka kata doa Allah baju mahal-mahal tu. Tombak-tombak amih panah-panah amih tunjuklah ke tukang timpau kambing tu cakap. Aku ambil ke engkau biar baju tu kata ke ambu. Maka setelah itu Muhammad Ibrahim bin Adham menjadi sufi besar, menjadi ulama besar. Sebab mana? Sebab lah ia menjadi hamba Allah, nak dah menjadi hamba wusul ni. Nah lakunya hamba wusul. Kau kinilah menjadi hamba Allah. Kalau inyo berdoa Muhammad Ibrahim bin Adham tu, panas sekalinya berjalan. Ada yang jatuh dari gunung, dari jurang, jatuh ke bawah. Sambil jatuh minta tolong. Kadang ke Ibrahim bin Adham langsung dan ke tangan. Ya Allah, selamatkan pemuda. Tatahan di awang di angkasa. Nabi jatuh ni. Balah tajam doa Ibrahim bin Adham. Tolong, kecil Ibrahim bin Adham. Ya Allah, tolong. Tangan jatuh. Badan. Sudah. Selamat je. Duduk kata jam doa Ibrahim bin Adham. Mengapa? Sebab inilah menjadi hamba Allah. Tahu bisa main kijok-kijok je. Tapi kalau bantang hamba yang selain Allah, kan ada bisa Muhammad yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah maka jadilah hamba Allah. Maka kecil Allah, sembahlah Tuhan yang telah menciptakan kalian. Tuhan yang telah menciptakan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kita sembah. Salah satu alat untuk menyembah Allah mak bapak kubuh. Kau kubuh alat untuk ibadah. Contoh, awak nak bayi kan perlu Honda. Honda tu alat untuk pergi. Yang pergi dia. Yang pergi kita yang di Honda. Masa Honda lo pergi. Kita nak bayi ke Palumat pakai motor. Motor itu alat. Yang bayi dia. Yang bayi awak. Jadi kalau nandak sampai ke Palumat, aman di jalan sampai ke tujuan Palumat, jago motor elok. Sebelum pagi pariso ban ni, sebelum pagi pariso lampu ni, sebelum pagi pariso minyak ni. Lima elok, kau ada perbandingan yang nandak mu kecil gini. Pariso kalau Honda, pariso busi, pariso tadu Allah ban tabah politik, kau lah malakui lo di gunung tu dan nak sampai ke Palumat. Jadi untuk orang yang nandak pergi ke Palumat sangat perlu menjaga kendaraan supaya laki sampai. Kau tu buah kita mama bapak, kau alat atau kendaraan roh kita untuk beribadah. Yang Allah tuah semayang tu roh kita.
sebagaimana dijelaskan di dalam kitab hadza halal wa hadza haram. Yang Allah tuah puasa tu roh kita, yang Allah tuah semayang tu roh kita, yang Allah tuah tambah minyak tu roh kita. Mungkin nak jodoh buah tu sebab roh tu nak ada bisa dikajui semayang tu. Roh tu nak ada bisa dikajui puasa tu kecuali ada tu buah. Bado tu buah baru bisa roh semayang. Bado tu buah baru roh bisa puasa. Bado tu buah baru roh bisa baca Quran. Bado tu buah baru roh bisa bersalawat. Maka tu buah mama dari kepala sampai kaki ikut alat untuk beribadah. Dia yang beribadah roh kita. Jadi kalau lagu tu menjaga tu buah wajib hukumnya. Nah maka diharamkan minum mabuk. Innamal khamru wal maisir di dalam Al-Quran. Dalam hadis kullu muskirin haram. Setiap yang memabukkan haram. Ada lo yang bertanya kadang ngomongnya haram dong bu. Badan-badan nambah tak ambo. Iya tak ambo, kecil tak ambo badan nambah. Bukan nambah mabuk mana? Tanya balik agaknya. Dia tukang buat badan nang. Oh, ya Allah Taala. Dia membuat badan Allah Taala. Jadi badan dia punya Allah Taala. Allah marah kalau ciptaan ni kita usaha-usahaan. Walaupun tu buah kita. Maka minum mabuk haram. Kenapa? Merosak otak yang Allah berikan untuk berfikir tentang keberadaan ini. Bukan lah paniang lah gilo lah teler balik berfikir. Maka dilarang minum mabuk, dilarang menghisap ganja. Sebab apa? Bisa merusak otak. Diharamkan minum racun karena bisa merosak tubuh. Apa je mama, bapak-bapak yang merusak tubuh tidak boleh. Kalau kita mengaji PK, kalau bini nak ada mau semayang jadi lebih. Tapi lebih ni usah lebih melukai atau mematahan. Di darajah bini lakang lukui bini tu. Atau anaknya ada mau semayang, ditampal di lentang tu, tangan tabalalam tu. Allah suruh lebih supaya dia mau semayang. Bukan lewat lebih berarti pun yang patah balik semayang. Maksudnya apa? Maka dalam Al-Quran diajarkan kalau melibih bini, melibih anak, usah sampai melukai. Bukan? Sebab kalau lupa baik semayang. Sebab badan tu alat salat. Nah maka bangi Allah pada mau dia tubuh kita ciptaan ni nyo. Maka usah-usahan. Maka kecil Nabi la dharara wa la dirar. Apa artinya tu? Tidak boleh menyakiti diri sendiri dan tidak boleh menyakiti diri orang lain dalam Islam. Haram hukum. Ku hadis tu khabariyah lafzan insya'iyah makna. La darara, tidak boleh memudaratkan diri dalam Islam. Wala dirar, dan tidak boleh menyakiti orang lain. Sebab apa? Kalau kita sakiti diri, merusak ciptaan Tuhan. Kalau kita sakiti diri, membuat gagal rencana Allah. Tahu apa rencana Allah sekarang? Rencana Allah dibuat itu buah kita untuk kita semayang. Kalau tu buah lah rusak, balik semayang. Tu buah Allah unjuan supaya kita mau baca Quran. Tapi kalau kita minum mabuk baca Quran, gagal rencana Allah gara-gara kita nak jago tu buah. Maka mak menjaga tu buah wajib hukumnya. Maka yang haram-haram yang membuat yang membuat tu buah rusak ada jadi. Main judi tu kalau dipalih-halih merusak tu buah je lah. Minum mabuk. Boleh.
cip, itu ganju, dah masuk bapak-bapak, mesok ko, minta maaf ke bapak-bapak yang mau ko. Nah, mau ko juga. Cuma tugas kami sampai ya. Mokok tu tak ada payah. Nyo, mokok ke dia tanya ke doktor dia. Tak ke tuangku tanya kok. Rokok tu bahaya pindah. Tu tanya ke abu-abu. Mak tahu kok bahaya pindah. Bahasa tahu dijilik. Atau disaliak je apa gini. Disaliak je kumanyan bahaya pindah. Ada mungkin. Nanda bertanya bahaya, kok bertanya ke dokter, apa bahaya itu aku? Tu di kulit kok ada. Jantung koroner, impotensi, boleh? Impoten, gagal ginjal macam-macam di situ. Kalau produksi hamil mau kok bisa bisa hamil dan bisa janin anak yang dikandung tu mengakibatkan penyakit bocor jantung. Rokok tu bapak-bapak kedua tu nama ko. Menyakiti diri ada, menyakiti yang lain ada. Gila mokok sampai yang bini wah naik tumpah Atau kalau takwi nak mati bangi. Dah laki mau mokok bentang. Dan dalam ilmu kedokteran, perokok pasif, masih pasif nomor. Itu lebih berbahaya dari yang mokok. Tu yang maidu rokok lebih bahaya dari yang mokok. Jadi kalau lagu tu mama, rokok itu menyakiti jiwa, menyakiti tubuh. Yang tubuh sebetulnya untuk ibadat. Hati-hati kalau sampai sakit tubuh, kecek doktor, kau bang sakit dek rokok. Haram, berapa tahun tu kok? 30 tahun. 30 tahun itu dapat kesuaian. Menyakiti ciptaan Allah dan menggagalkan rencana Allah. Dan tak payah tuluak lah nado kami. Mongan ada payah tuluak. Aku abadaya. Mongan ada payah tuluak. Memang gigi-gigi nado daluk lai. Hati tinggal sabalah lai. Apa cik doktor? Okok. Etok lagi. Alah gagal pai tulu, alah gagal pai semayang jamaah. Bahkan gagal total nak bisa semayang. Itulah bangi Allah menyakiti tubuh. Mongan sebab tubuh fasilitas untuk beribadah. Nak bisa roh kita semayang kalau nak ada tubuh. Maka haram menyakiti. Maka mak menjaga tubuh bapak wajib. Kau menjaga tubuh, itu Allah satu Allah. Allah tak jaga tubuh. Baik ke sawah, tu jaga tubuh. Tanam sawit, tu jaga tubuh. Bali tulup, tu jaga tubuh. Bali baju, tu jaga tubuh. Buai rumah, tu jaga tubuh. Sekolah, tu jaga tubuh. Cari pangkat, tu jaga tubuh. Boleh? Kata doa Allah itu untuk jaga tubuh supaya tubuh sehat. Bisa baik. Timbul pertanyaan kedua. Allah habis sehat tuanku, tapi bantahnya ada semayang. Makan 3 kali lagi semalam. Ada yang 6 kali di kawasan. Tapi semayang ada telur je. Ada yang semayang 6 kali makan siang malam. Tapi semayang indah. Batang sawit tu nak ada payah je. Beko tak ingin aja dipindah tuan. Tapi mangkik takbir lah mau bak lagu mangkik gunung. Nak bisa. Semayang tubuh 2 rakaat mana ada tanda Tubuh anak sehat-sehat. Tubuh anak gadang-gadang. Tubuh anak beratus-ratus kilo. Tapi semayang ada tanda mau ngadongku pada tubuh anak sehat. Mama bapak-bapak yang dirahmati Allah, kita Allah hunjuk makan tubuh kita. Allah hunjuk minum. Kau jadi kau tubuh saja lah ya. Kau paui saja lagi ni. Kau paui. Tu paui je.
Pawit, ibarat pawit tu malam ini. Kalau matalah pawit sini ada jadi berbunyi, punya kain mutung, laju. Banti di warung, pawit ni. Tengah duduk-duduk, pawit je. Jadi pokok ke malam ini cium pawit terdelai. Allah habis sehat, tak sehat-sehat katanya. Tenaga kuat-kuat, tapi betul hana semayang subuh, hana semayang luhur, hana semayang Jumaat, hana semayang Maghrib, hana mandum semayang, hana semayang. Pada ini sihat, kuat. Di mana kesalahan? Umat-umat yang dirahmati Allah, kita cuma mau jual makan tubuh, lupa mau jual makan roh. Apa makan roh? Apa? Bukan. Roh nak ada nanda apa? Apa lihat apa yang kita minta menghangui tu? Indah tu. Roh indah katupe, indah lape, indah lamang, tamanoyang, putu dan kue-kue boy, macam-macam lalu. Indah roh. Jadi kalau badan kuat, roh naik, badan sehat, roh kena corona. Hilang rasa, roh, hilang penciuman. Munyo roh kedanyo hana baju, munyo roh kedanyo hana ijid maka semuanya sabalah badan kita sehat, sabalah badan kita sakit. Maka monga ada orang sehat-sehat tapi dia tidak mau salat. Badan mentong yang sehat, roh din sakit. Nada panah dunjuk umpen. Lama oi tuang kuat pun dah umpen roh. Umpen roh sebuah je mama apa-apa. Umpen roh adalah al-ilmu. Itulah makanan. Nah, kalau kita cuma fokus menjaga makanan tubuh, nak ada taingi menjaga makanan roh, maka kece ulama hilanglah tawazunul insan, keseimbangan manusianya gada. Sama lagi pesawat terbang meriang sebelah. Pesawat yang mau jatuh hari itu meriang sebelah terbang. Nak ada tawazun, nak ada sama. Sebab apa? Yang sehat cuma badan, roh sakit, maka terbang meriang. Hilang tawazun. Artinya tawazun apa? Badan sehat, roh sakit. Bukan musibah aja. Tiba musibah ya. Kalau manusia cuma menjaga tubuh, tidak menjaga makanan roh, maka pada saat itu manusianya sama lagi binatang. Sama lagi binatang tanya. Cuba saya lihat binatang bapak-bapak mau mak. Ini pasti yang diingin makannya. Tu kambing tu kumpul dia mau matua atau pagi. Kau bagi dia mau ambil tu. Tu binatang tu nak ada fikir-fikir bola ini. Mau tak? Sebab binatang nak ada ilmu. Maka itulah lagu tu. Atau nampak batino bininya ni jodoh. Walaupun bini orang. Atau nampak lado cucinya punya tu. Walaupun itulah 3 bulan menanti berbuah. Biar nampak di petah aja. Yang efek jaga tubuh hana tak jaga roh. Jadi punya ketanya tak jaga tubuh hana tak jaga roh. Maka mereng. Tawazunul insan gada. Keseimbangan gada. Punya tubuh tanya sehat. Roh ketanya sakit. Maka nyolah yang ikut ya Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Ulaika kal an'ami bal hum adal. Manusianya sama lagi binatang. Bahkan manusianya lebih kurung aja dari binatang. Itu kalau nak ada ilmu ni. Itulah tu mau badan sehat semayang indah. Roh nak ada makan. Cuba unjuk kedua-dua mak. Tubuh jago, roh jago. Maka tawazunul insan, maka manusia akan naik di atas malaikat. Kalau tidak, kita ke bawah binatang tempat letak. Maka unjuk makan roh, mama makan roh. Aku makan malam kini yo, roh makan, tubuh makan nanti. Kau makan tubuh banyak apa madu.
Boleh ya, kue lampi ada, donat ada, banyak kacang ada. Cuma ambo je kan bedok sangat menjadi ambo. Lalu dia meletak pom tu kau. Bapa mak yang kau mendak. Jadi makanan roh bak dan juga makanan tubuh bak dan juga. Nah maka karena itulah mak, ikut anak-anak kita kau tanggung jawab kita. Usah berikan cuma makanan tubuh koknya, makanan roh tua dah. Tidak kita serahkan mereka belajar di TPA, di pesantren, mengajarkan agama. Jadi nanti mak kita mampadalu binatang bawajah manusia. Kalau nak ada ngaji. Tu kasar tu. Orang puan-puan nak makan yang menjual mengaji dah. Tu sama mampadalu binatang bawajah manusia. Kabila nampak binatang nanti dia balik daun ke depan. Nampak je binatang tu. Laju dilawan ayah. Kecaya utah baik, mau anda baik, utah baik mau tampar je. Ayah munjah ni. Itulah nampak binatang ni. Jadi kalau nak ada kita aja, nak kita mengaji, mak kita padia nyojo HP, kita padia, bahkan kita fasilitasi. Kau nak undang, kau nak bayi bang, kau apa pun angkat dia kerja nak main siang pada nenek hang tu nak ada mengar. Monyo lagi nyancara berarti kita memelihara binatang berwajah manusia. Mau betul? Kalau lah kita mau mampu mempalaru binatang berwajah manusia, mau kita dia. Yang paling bahaya. Kan sama dengan tu. Jadi muhammad apa-apa yang dirahmati Allah, maka jangan ambo kagum ke orang kaumun muhammad. Nyo kami di pesantren ambo di titik pesantren tuan mo di Peluman. Orang kaumun udah kencang-kencang mereka. Kamu juga orang gayo. Orang gayo tak kencang-kencang, orang kaumun tak kencang-kencang tu. Cuma mau pengen sikit ke umat-umat ke bapak-bapak bak gadang sabar. Usah laki-laki suruh pulang anak dari mengaji. Biarlah yang mengaji asal umat jo ayah atau ayah bantang umat do lain atau umat bantang ayah do lain. Asal do makan di rumah, sabar dulu. Biarlah mengaji. Biarlah rumah di pokoknya do makan. 15 tahun ke depan, 20 tahun ke depan nak do lama do mak-mak. InsyaAllah semuanya akan jadi emas, semuanya akan jadi permata insyaAllah. Maka usaha nubana, usaha apa? Usir semua ya. Nak ada panah batu wujud. Imam Syafi'i, apa kecik ke anak? Waktu Imam Syafi'i nak pergi mengaji. Apa kecik ke anak? Ya Muhammad. Imam Syafi'i ya Muhammad namanya. Muhammad mengaji elok-elok nak dan selamat berjumpa di surga. Itu kecik umat. Imam Syafi'i ketik nak ada bayar anak yatim Imam Syafi'i, tapi jadi ulama besar di dunia. Apa kecik umat nak? Selamat pergi belajar dan selamat berjumpa di surga. Tahu apa arti kecil? Itu seolah-olah umat Imam Syafi'i tengah mengecil nak kalau balun malin usaha pulang walaupun umat meninggal itu abah tua tu di syurga. Bak lagu tu, bak sabar mak-mak dikit-dikit. Nah orang kaumu nutak kancang-kancang, tamu lagu orang gayo hebat-hebat. Nah maka mak-mak di kampung kita di kaumu ada bakat-bakat ulama, ada bakat-bakat pemimpin yang hebat, ada bakat-bakat pejuang yang hebat. Mari kita ambil, kita bangkitan bakat itu dengan sekolah yo, dengan mengaji yo, sehingga nampak bakat-bakat tu. Tahu nak bawa bakat je. Kau tak nak kadang nak fikir dia betul nak lari piayu yang kalau kawin. Mau tolong ayah, tolong mak. Jadi kalau bapak-bapak nak bahagia dunia dan akhirat, ajarkanlah ilmu kepadanya dengan baik. Inyolah humpui sawit umat, inyolah humpui sawah umat bapak-bapak, inyolah hamil umat, inyolah permata umat, tapi bak berilmu pengetahuan. Maka didik anak kita jago tubuh jago roh sehingga tawazun keseimbangan minyolah gadang itu seimbang diunjuk anak HP yo kau main syik main dak nak nak jadi main syik tu yo konda tu bayi tu ke mana nak bayi main dak mak lagi ancak mau pergi ke mayang kaman tagit itulah kalau berilmu
Kalau nada baikmu apa yang ayah ada biar? Kalau ayah nada baikmu, aku ni pakai nak ayah enggak? Bahasa menci kau. Patukar pikiran semua nak. Tu je, nenek dia je menci. Kalau nada berilmu, maka kita di taumu nak kurang. Pesantren nado, bahkan lebih hebat ni, lebih bangga ni kerajaan di taumu no, orang-orang berakhlak taumu no, orang-orang berilmu, orang-orang hebat, orang-orang bermartabat. Maka jangan lakukan hal-hal yang menjatuhkan martabat kita dulu balik. Maka perlu tawazun, perlu jaga tubuh, perlu jaga roh. Itu mau. Bapak-bapak yang dirahmati Allah, mak yang berbahagia, coba balik ke Isra. Aku dah lupa Isra. Tapi nak ada monga, kecil protokol tekok Isra dan ceramah-ceramah. Bertitik-tik je lah berputar-putar. Alat tiap tu perjalanan dari Makkah ke Baitul Maqdis kau banyak apa terjadi Muhammad. Ada mungkin kita syaitan dalam semalam. Jadi kita ambil hikmah-hikmah yang terpenting je lah, yang bisa kita bawa ke dalam keseharian kita. Naiklah Nabi Muhammad, sampailah ke Baitul Maqdis, naik ke langit pertama. Bertemulah dengan yang bertemu di situ, Nabi Adam, yang kedua Nabi Isa, yang seterusnya ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai ke Nabi Ibrahim, sampai naik laju. Sampailah ke tempat yang dituju oleh Nabi Muhammad, yang di situ Jibril pun nak lapih lagi kat situ. Nah, di situlah umat Allah Subhanahu wa taala berpesan dan mewajibkan semayang ke Nabi kita dan ke kita sebanyak 50 waktu sehari semalam. Pertama, 50 waktu sehari semalam. Pendek syaitan nandak turun Nabi Muhammad ke bumi berwujud Nabi Musa di langit ke-6. Kecil Nabi Musa nak turun ya Muhammad. Iyo. Apa tunjuk Allah oleh-oleh tuai semayang ambo sama umat ambo. Borang 50 waktu tadi semalam. Kecil Nabi Musa. Naya beliau. Farji' was'al rabbak takhfifa. Balik minta ke Tuhan engkau keringanan. Naya beliau. 50 waktu. Umat ambo je tahu waktu kelenjang. Kadang-kadang badan umat engkau ketek-ketek kalau kita. Dicetok acik tengkak. Dalam tuang cabiak kuku nak umat ambo kadang-kadang kerja Nabi Musa tawa katu nado tandoi lihat tidak kurang si Nabi Muhammad iyalah kalau naik lagi minta kurang kerja Allah lah mau kurang 5 berarti hampir 45 lah turun lagi kerja Nabi Musa bora hampir 5 naik tidak boleh naik turun Nabi Muhammad 9 kali 5 kurang 5 kali 9 hampir 5 tinggallah 5 pikai atur je lagu 50 benda elah 50 dikurangkan 5 bukan bagi 2 ni tu hampir 55 Allah kurang minta kurang je ni dan tunjuk Allah kurang lagi ada yang memperbatik lagi tak nak tunjuk muka kurang saja gitu. Yang ada semayang tu semayang maghrib semayang isya tak kemai semayang tubuh je dia kat tepi ada nampak semayang luhur je dia tubuh ada semayang asar tadi mai tu semayang maghrib yang ada tu semayang maghrib kadang sekali ada 7 kali lah aku nak masuk lo semayang puasa semayang tarawih malam pertama batik mentagi malam kedua malam ketiga mulai kena batuk tuan-tuan ada yang batuk di mentagi tapi ke mentagi batuk keluar hilang sampai air pun nampak balik ada yang batuk si dari rumah laju kerja bini ada pergi ke mayang batuk orang lah awak batuk di rumah ada yang sampai yang batuk di mentagi cuma tiap tu bengkel luar air tu batuk tu kan Allah 5 Allah kurang lampik puluh 5 tinggal 5 nak minta kurang je ni
Apa yang pernah Allah kurangkan kat kita? Ada? Lengkap tak ada Allah. Rezeki kita lengkap, tak ada Allah yang lengkap. Tapi yang hak ini Allah perkurangan. Hak kita ada dikurangkan ke Allah. Hak kita Allah perkurangan lah. Yang Allah perkurangan hak ini tu semayang tu hak ini Allah perkurangan 50. Tak banyak apa yang 50? 5 hati waktu tu jadi. Memang kita ini tu kau jual. 5 hati waktu tu jadi. 50 waktu tu jadi. Tapi Allah tahu kita sibuk, ada bini, ada anak, ada empui, ada karajo. Makanya semayang tu saya lihat waktu mak. Ya tepat-tepat subuh. Ada orang kerja tu buah. Kerja tu buah je kau hajar benar. Subuh tu cik waktu bangki. Semayang. Kau nak bangki subuh. Dodos dicari. Sayonda. Cangkui lah tiang lari je. Kita semayang subuh tu cik semayang bangkit tidur awak. Tengah lama, tengah rehat semayang. Luhui. Tahu Allah Ta'ala jam 9 tu tengah sibuk wak. Jam 10 tu tengah sibuk wak. Jam 2 balik di bantang dia tengah kerja. Jam 1 nak doliran kerja tu lah bila lepas. Di situ Allah minta waktu tak kajab daripada orang duduk-duduk dia semayang ni rakaat. Di waktu kosong Allah tuah semayang tu. Kalau nanda Allah tuah jam tak balik itu jadi tu. Tengah lama nak mengacau-ngacau hukum dah azan orang jadi je tu. Tapi Allah tahu kat jam 1 di tuah. Sebablah jam 1 tu kita lah perlu nak makan lah jam istirahat. Di jam istirahat Allah minta. Tak ada orang juga. La ilaha illallah. Semayang asar, jadi ya, bukan jam 3, bukan jam 2. Ke jam mampir. Tu jam mampir tu cik waktu kopi tu. Kalau bekerja cik waktu kopi tu. Di situ Allah minta kita semayang. Pas dia waktu istirahat. Maghrib dan seterusnya Isya. Nak kita tukar-tukar je lagi. Kalau mak-mak bapak-bapak, oleh-oleh yang Nabi Muhammad bawa dari Isra' Mi'raj adalah solat. Kalau nak duduk semayang, tuanku. Bahaya benar nak duduk semayang, mama. Dengar buah-buah nasihat dari Rasulullah. Pertama, Nabi mengecek as-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sia semayang maka sungguh dia telah membangun agamanya. Bang dia meninggal wa man tarakaha faqad hadamaddin. Dia meninggal semayang ialah mancuan agama. Apa maksudnya? Semayang berarti tengah membuat agama. Tak membuat agama. Lagu logika mama. Kalau orang tersebut rajin salat, dijagoi waktu salatnya, dijaganya kualitas salatnya, nak berbagage-gage, nak bercepat-cepatnya semayang dengan santai, dengan baik, dijaga kualitasnya, dijaga semayang. Dijaga mana semayang? Kualitas semayang, rancak semayang lu dijaga, nak berbagage-gage. Kalau kita semayang kita bagi-bagi. Kau lebih nandak semayang tarawih. Yang paling kencang jadi imam. Itu paling lari tu. Dia imam malam gini di Pulen. Malam itu ajalah bayi tu. Kalau uah le bayi kaman tagi, uah lo tuang Pulen be tu jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki hati lah mati. Apa kecil lah mati? Manyat. Buah lo panjang lah ayat. Dibaca lo apa nama ayat-ayat panjang-panjang. Wadduha. Sembiang Isya berarti semua ayat waktuhan. Mancawi dalam masjid. Tunggu imam padi. Mancawi dalam masjid. Dia nak bak laki.
Jadi kecik Nabi barang dia menjaga kualitas salat. Semayang dengan rancak, semayang dengan rapi. Maka dia telah membangun agama. Artinya apa? Orang yang baik salatnya pasti nak ada tinggal apa tu? Tu jaminan tu. Orang yang baik salatnya pasti mengaluan zakat. Orang yang baik salatnya pasti menutup aurat. Kalau semayang rancak, kata doa Allah agamu beres. Maksud doa Allah agamu semayang wah. Puasa wa, haji wa, zakat wa, menutup aurat, pergaulan dengan tetangga. Kalau salat baik, seluruhnya baik. Faqad aqamaddi, dia sungguh mendirikan agama. Tapi punya sembahyang Yohana, puasa hana pun dah harap. Paling sari paling kuat. Tupi keluar masuk rumah. Main cai bini nak do di dapur. Masuk keluar. Tu kalau orang nak do sembahyang, lama banai membuka potoro. Kalau nak do sembahyang, nak do foto tu jaminan nak do foto, nak do sembahyang, nak do naik haji tu, nak do sembahyang, sini ada apa itu wah keluar dekat. Barang dia tinggal sembahyang, faqad hadamaddi, dia telah hancurkan agamanya. Bertetangga dia tidak baik, berbisnis dia menipu, apa nama jualan dia menipu je, apa mampak mahal-mahal mampak itin ko macam-macam. Kalau dia berkawan dia berkhianat, kalau dia berjanji mengingkari dan macam-macam. Kalau nak ada sembahyang tu hancur segala. Bahkan ada orang nak ada sembahyang zaman kini mengecen. Ambo tuanku walaupun ada sembahyang. Tapi nak ada jahit gitu. Ada ikut ada di Malai. Kok kita walaupun ada sembahyang tapi nak ada panah memampiak sawit orang. Nak ada tahu nak ada sembahyang tu lebih aku hajar daripada mampiak sawit. Nak ada perlu ni dosa-dosa yang lain kalau lah tinggal sembahyang. Cukup tinggal sembahyang je tu. Lah aku hajar awak, dari aku hajar yang lain. Orang tak percaya, kamu orang fikir pun ada sembahyang, nak ada jujur. Kita walaupun ada sembahyang, nak ada pandang menipu orang gitu. Apa yang orang Tuhan dia ditipu Apa yang orang? Maka jangan pandang percaya ke orang nak ada sembahyang. Jualah berhutang atau 10 juta insyaAllah bulan depan tu bayar. Tu nak ada bulan depan tapi mati ada bayar. Sebab percaya kita walaupun ada sembahyang kadang fikir pun ada sembahyang depan nak fikir lagi fikir pun kadang ada jujur. Jujur kita walaupun ada sembahyang. Jujur kita pernah mengecuah kita ke orang. Ke orang macam ke Tuhan nak berita apa ni? Tu buah mengangur medang. Dikecuah Tuhan ada sembahyang. Dalam sembahyang yang wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardh. Ambo hadapkan hatimu ke yang menciptakan langit dan bumi. Pada tengah sembahyang dia main kumalah mau berhutang dekat. Di tengah sembahyang dia tengok rokok dah habis 10 kumalah beli kepiang beli dekat. Muncul macam wajah tu wajah dia. Muadukan hatimu ke engkau ya Allah. Rupanya di dalam ke okok dia ada. Koma dia ada ke tawid. Koma dia ada ke kepiang. Koma dia ada ke syik. Kemana ikut kadang pendang. Maka tak tinggal sembahyang. Bang dia tinggal sembahyang pasti kata doa Allah lenyap. Tapi kalau sembahyang ada yang lain pasti tumbuh dengan baik. Yang kedua, bapak-bapak mak kecil ulama lebih rancak kita bau jual sedekah ke anjing juk kucing daripada mau jual makan ke orang yang tinggal sembahyang. Baca dalam kitab Fawaidul Mukhtarah karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Ismail. Di situ kecil lebih rancak kita jual makan ke anjing juk kucing ketimbang mau jual makan ke orang nak do tu mak. Nak do sembahyang. Maksud tuanku lebih rancak ke anjing ke kucing. Kalau kita jual makan ke anjing ke kucing na pahala. Tajuk bu bak kubu na pahala. Tajuk bu bak kameng na pahala. Tapi punya tajuk bak urung yang ada sembahyang hana pahala. Yang macam
Lebih rancak unjuk makan anjing jok kucing ketimbang menunjuk ke orang tinggal semayang. Orang tinggal semayang ada pahala mak maka hati-hati laki kalau bini ada semayang. Tidak pagi padang bakal aja menunjuk umpen yang ada semayang lu. Bini ada semayang, oleh kita ada semayang sama saja. Dan bini lagu tujuh syalik laki kita saya bini semayang bang ibu bana mau ke ubang monga ubang ada semayang apa-apa juga kan unjuk ke bang ada berapa halo tu jadi bahas laki kalau bini ada semayang pengen kalau itu tidak menjemur belakang pilih hari yang kan bagaju di pagi sampai padang untuk situ tidak ada semayang ada berapa halo. Ni nak ada bapa halo, bukan nak ada wajib unjuk nafkah. Tak salah tu lah. Kau mulai tu pagi lah nak ada beli baring pula. Bang baring aku pentak betul tu. Susah nak ada mau kecil nak ada mau kecil dalam ceramah. Yang nampak kecil, kalau bini nak ada kemayang, wong unjuk makan ke bini tu, nak ada bapa halo lagi, kau nak ada Lagu tujuh mak ayah cali anak kemayang dah. Idui umat, idui ayah lah untuk anak. Tapi nak doa semayang, sia-sia juga makan. Lebih hancak kalau anjing untuk kucing. Ada pahala. Nah maka jago saliak nak semayang nak litak mana ayah aku bakal jo tak ada bapa halu kau. Nak semayang nak litak mana mak bakal jo dia ayah pagi-pagi lah pagi ayah bonda kalau sawit pagi kemar tim kolom pui untuk bakal jo buat saya makan kalian tapi kalian ada semayang nak ibu kalian ke mak nak dapat pahala mak lu kubur tu. Yang kalian makan jadi siri itulah pahala yang mak nanti dalam kubur. Nak ada semayang kalian ada bapa halu nak. Kecil mak. Mau mak ayah mau bangkit keluarga kita yang ada semayang. Ingat mau jual ke anjing dan ke kucing lebih rancak daripada mau jual ke orang yang tinggal semayang. Jadi sebuah hal yang perlu kita ingat berahi nui orang ada semayang. Yang bagi cu dekat camin. Yang tubuhan ada orang. Pakai baju syalik wajah pingin je anjing maksudnya anjing lebih gagah walaupun ada begitu pakai baju gagah kuntiang bui keren onda kadang semayang jemaat nak tu ingin je anjing bukan ini anjing lebih gagah anjing walaupun ada bondai walaupun ada bertayawa, walaupun ada pakai hinta, menggongge nak rondam dengan zena, anjing. Jadi makai semayang, pemuda-pemudi semayang. Jauhi hal-hal yang nak ada bermanfaat. Yang nak ada bermanfaat hindari. Cheat itu judi. Tuhan kita tendang. Bukan kicik kita tendang loh. Bukan Tuan Imam kita tendang. Agama Allah Ta'ala ini tukang sampai bukan tuangku yang tukang bangi itu Allah tukang bangi tuangku tukang sampai Tuhan nak kita lawan halawan lagi baik ni jape kat halawan kau tu pergi main chip tu lah mati tu semua tanam lado tanam apa tu kadang sila tumbuh daripada kita dilalaikan oleh main chip anak kita nak do sekolah anak kita nak do maulang anak kita sebagainya chip do mau yang tukang buih orang-orang kafir ni orang negara-negara luar tu anak itu sekolah dah tu orang tu belajar bahasa membuat permainan online hasil sekolah anak-anak orang luar tu chip tu main game tu lagi hasil sekolah anak-anak dibuat itu tidak kawan orang tu hasil sekolah kita tinggal sekolah je tu ya dengar orang tu sekolah pandai dibuat chip kita dek chip tu nak pandai tinggal sekolah itu bukan Ambil lama mau tinggal di Malaysia, Mama. 3 tahun mau mengajar di pesantren dan jadi dosen di Malaysia. Bahkan yang Malaysia sampai ke Sabah, Sarawak.
Tahu apa barang-barang itu di Indonesia yang ada di Malaysia? Kok HP Oppo, tapi yang ke Korea kita apa? Honda baru-baru, motor baru-baru, ini Fortune lah keluar loh, model baru, Innova keluar loh model. Orang tu kerja tu. Dikirim kanan dari awal, HP baru, laptop baru, komputer baru, TV baru, Honda baru, motor baru, barang hebat-hebat dikirim. Kok nama tu kok kamera. Yang hebat-hebat dikirim ke situ. Awak pun kirim keluar. Waktu mau mengaji di Yaman, di Nanggro Yaman, yang paling terkenal bayang Indonesia dibikin gajah duduk jo Indomie. Itu yang terkenal. Bahkan kalau awak hendak memperkenalkan diri, tanya ke orang, min wen anjan. Dari di mana kau? Wen bila ada? Di mana kempuan? Ana dhahabtu min Indonesia. Kadang tu jangan ada tahu Indonesia. Ana dhahabtu min Indonesia. Wen Indonesia? Ana ma'araf. Di mana Indonesia? Ana ada tahu mau kecek je Indomie tu. Indomie. Tahu je no? Indomie. Tahu je no? Cuba lawan dia mak kurang ni kau dikirim kau. Awak Indomie. Maka anda Indomie lain incit. Orang tu dari nak do HP dibuai, awak HP usah nak pandai membuai. Awak apa yang paling tambah-tambah awak? Apa yang paling tambah? Warung bakso, minta maaf yang warung bakso. Warung bakso, mi Aceh. Itulah mi Aceh hebat mi Aceh. Tinggallah keluar promosi dalam TV dia. Mi Aceh. Itulah tu motor Aceh ada. Honda Aceh ada pada orang. TV Aceh ada pada orang. Yang ada apa? Kan mi Aceh. Mi Qatar. Itulah tu yang ada. Yang lain apa lain yang terkenal di Aceh? Tambah kapiye. Tuh. Apa nama ibu Aceh tambah kapiye? Beli beli batu jamu tambah gulai kapiye. Itulah tu tambah tundian. Tambah tamdian. Itulah tu yang terkenal di Aceh tambah sambal ada dia awak. Merek sewa dia awak. Merek kain, gajah duduk, gajah dagak. Macam-macam merek kain tu, merek sewa tu awak punya tu. Merek kuih, mi, Indomie tu bermi. Di Indonesia itulah yang awak cari, di Malaysia itulah cari. Indomie, pop mi. Kedai-kedai runcit-runcit tu. Boleh? Kepi tempe. Monga yang tu bana wakim tempe wakim keluar. Nenek menci bana wana di sekolah. Buang ni nak di sekolah, nak orang Yahudi tu sekolah, nak orang Cina tu sekolah, nak orang Jepang tu sekolah. Anak awak je yang lalai. Nah makanya jangan palalai anak kita tu mak bapak yang dirahmati Allah. Ada bengak, tambah bengak lagi. Dulu yang Aceh bermartabat. Dulu Aceh ini disegani. Lalu tabui cakap tahu mono kerajaan. Disegani, orang bermartabat, berilmu, raja lahir dari kaum mono. Bukan orang mencit. Kalau terkenal di Turun ada orang mencit. Allah mau hidup tua mana ada muat. Jadi tak mencit kau mencit. Maka hasil-hasil kerja orang lu dikirim ke awak tonton, tinggal sekolah tinggal, mengaji tinggal, ayah habis nak kopi ke jalan tu tiki, pergi ke warung, kopi tu buat, nyala lem, sajuk kopi nak dia minum tu dah kerja. Lalai mencari warung yang ada wifi tu, mak kau nak ada wifi pun tua ikut. Tinggal warung-warung nak membeli anu tu pun internet gratis tu, itu dah batarang dari petang sampai pagi tu. Kendongok mana ada Muhammad. Nah, bapak-bapak Muhammad yang dirahmati Allah Taala itu kembali balik ke belakang, maka Sumayyah itu adalah oleh-oleh dari Nabi Muhammad. Kedua, pada suatu hari datang seorang padusi kepada Nabi Musa. Nabi Roina ijak mak Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam.
Ya Rasulullah, ulun tuan rencana kena taubat. Ampun anak taubat wahai Nabi Musa. Ditanya yang dileleh Nabi Musa, "Hai, apa kesalahan gadang? Apa dosa engkau nak taubat?" Kecil manusia gadang bana ya Rasulullah dosamu. Tak gadang mah. Pokoknya gadang deh. Tak gadang mah. Pokoknya gadang ya Rasulullah. Cek dulu boleh gadang. Kecil padusi itu ya Rasulullah sana itu. Ya Rasulullah ambu bazina takajui Nabi Musa. Ha? Dah tu hamil. Dah tu lahiana. Dah tu membunuh. Ha. Kan gadang mana dosa? Bazina naudzubillahi min zalik. Kalau ada dosa nak kitulah terjerumus ke situ, minta Allah ampunkan dosa dan balakih bertaubat. Siap bazina hamil. Hamil lahiana. Dan lahiana bukan lo dididik, bukan lo dirawat dibunuh Tagak Nabi Musa. Ukhruji ya fajira. Keluar engkau wahai padusi berdosa gadang. Lalu ditengok ke Nabi Musa. Turun Jibril. Turun Jibril. Assalamualaikum ya Musa. Assalamualaikum. Inna rabbaka yakra'uka salam. Tuhan engkau nitip salam. Dan inyo batanya mongai kau suah kedua padusi du cakap, mongai kau usia padusi du cakap, kan inyo nak bertaubat. Kecil Nabi Musa umma gadang bana dosoe wahai Jibril. Gadang bana dosoe nyoba zina lahir anak balahir dibunuh anak. Yo wahai Musa. Allah berfirman ke engkau, kecil Allah. Ada orang padusi laki-laki dan dia gadang dosa dari padusi itu cakap. Aku lelok. Lebih gadang dosa dari bazina, dari membunuh anak. Ditanya ke Nabi Musa, "Waman ya Jibril?" Siapa mereka? Kata Jibril, "Man taraka salata 'amidan muta'ammidan." Orang yang tinggal semayang sengaja. Yang lebih raya dia jadi daripada padusi yang bazina dia cakap hamil lahir anak dia tu dibunuh anak lebih kurang aja orang semayang tinggal tanya jauh. Bang. Yang tinggal semayang. Apa upik orang bazina? Awak lebih aku hajar dia orang bazina. Jangan dulu bazina. Apa Kau yang rumah tu laki tu semayang, mak tu semayang, anak tu semayang, nenek tu semayang, tu ajar ke dalam. Dia macam Nabi Musa, lebih kurang ajar orang yang tinggal salat sengaja daripada padusi yang berzina tu cakap. Tapi dia nak taubat. Lebih aku ajar yang ada semayang. Masya Allah. Setan keheran ni orang bersemayang. Sebenarnya kan kerja dan kalau ada semayang magah lah ini kita. Subuh ada mau mak bapak. Cuba bunyi azan hayala bukan bunyi azan, tapi lu azan lu setan sila ada rumah. Gua menggoda awak supaya utang semayang. Lalu dia juga. Baiklah kau mahwa hayala salat. Azan subuh. Supaya kalau kamu mak lalu ayah di rumah. Nyopai lo kalau kamu anak, kamu. Pai lo long kamu anak gam jo nek nong. Apa ni? Kecil setan yang buat, lo bangki orang. Di nanti ni, lepas talawat di mana lagi? Sembahyang mari sembahyang. Lalu tak tunggu bila talawat. Masuk alai setan, cari bertambah dari kau. Pai lo kalau kamu anak, kamu lah tak tungguin pula. Baik kalau kamu nenek lah gua menarik nyawa di lalu. Kan kita lalu lagi lah jam 6 sampai jam 8 lalu mendang. Manggawi kapal lo setan. Kecek setan kau sia yang setan gini ya weh. Yang setan. Kena yang setan lo. Yang setan kau ampun nak menggodai. Tak lele lalu ambo je dari cakap nak do lalu. Kau ni dah 8 mendang je lalu. Setan yang ada lalu di jam 8. Setan jam 3 lah bangki bapak mama. Jam 3 lah bangki tidak nuai awak tekken usah bangki tu main tajuk. Ada yang kerja setan kau payah tekken apa?
Indak na tekan cina tu ndak sembahyang. Kalau nak lepen bentang lalu umat lalu anak lalu nenek lalu sabuah rumah tu lalu bentang kata doalan. Kecek teten ko kia teten lampu punyu teten. Ada kala lagi teten awak ada sembahyang. Maka usah ada sembahyang Muhammad. Lebih kurang ajar orang tidak salat ketimbang orang yang berzina mau bertaubat. Maka hati-hati Muhammad, bapak-bapak usah tinggal sembahyang, pengik bini, pengik laki, pengik anak. Pada suatu hari datang sekelompok orang baik ke Nabi Muhammad. Muhammad, apa? Kami hendak masuk Islam. Lalu cuma syarat bismillah. Cuma syarat usah tuah sembahyang kami. Masuk Islam jadi tapi be'yu sembahyang. Yang be'yu kamu sembahyang, yang lain je. Tapi zakat je, puasa je, tapi punya sembahyang be'yu bak kamu. Jadi kami masuk Islam tapi usah tuah sembahyang. Kecik Nabi Muhammad, kalau kalian nak nak sembahyang, alalah kita masuk Islam. Tu, lihat, kita masuk Islam. Banyak ulama mentafsirkan tu syako berarti nak do sembahyang tapi hukum. Itu sama je nak masuk Islam, sampai dalam Islam tidak sembahyang sama je tapi di luar tapi dalam tapi. Maka kita Nabi usah ni kalau masuk anak tapi je macam. Nak do sembahyang. Maka banyak sahabat mentafsirkan tinggal salat mengakibatkan kufur. Maka ku kafir Muhammad tinggal sembahyang bapak. Apa di syahadat antara nanam ni? La ilaha illallah. Apa di syahadat lang kafir? Ada sembahyang boleh syahadat. La ilaha illallah. Ada bisa? Maka kisah Nabi kalau kalian nak Islam tidak sembahyang tahlil. Panjang pula je kau. Yang kedua datang seorang laki-laki. Ya Muhammad, apa? Ampun hendak mau masuk Islam. Cuma sabuah jangan engkau larang. Usah larang-larang yang sabuah tu ya Muhammad. Apa? Tak larang-larang ambu berzina. Kau tu hobi boy. Jelah lama kadang nak masuk Islam ni lagi dangan dalam Islam nak jadi berzina. Kau menganggur pula mu nempat untuk Islam. Tapi dek ketertarikan ke Islam lu cakap jumpai juga Muhammad. Yang Muhammad apa jadi masuk Islam. Tapi usah layang berzina apa dah? Nak do kecik Nabi yang pergi kita masuk Islam ni. Nak do kecik Nabi dah. Kau je yang pergi masuk Islam dulu kecik Nabi. Kalau orang boleh berzina bisa diubah. Tapi kalau nak do sembahyang dah mau ubah tu si tapi bentang dah mau ubah. Nak masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Nak do kecik Nabi usah berzina. Ini kecik permintaan ni pun nak. Jangan larang saya berzina. Nak do kecik Nabi usah berzina. Cuma kecik Nabi Muhammad wahai si fulan, ini engkau anak Islam. Cuma pun anda akan tanya. Jadi syarul lain Nabi buat yang usah kecik, usah berzina, usah kecik lu. Nabi buat syarul lain, amun anda bertanya. Jadi Rasulullah hendak jadi belum. Kalau ada orang berzina di umat anda, nak ada kecik Nabi tak berzina, monyone orang lain berzina dengan makkah juga. Ya Rasulullah, di umat mu berzina mau karik diri di umat mu berzina mau balas ke peluh tu. Galak Nabi. Tanya lagi, kalau ada orang berzina je bini tu je bini mu balas. Bukan yang berzina dia je bini mu berkuat. Kalau ada yang berzina je bini mu. Kalau ada yang berzina je anak, ya ilaha illallah ya Rasulullah. Kalau je anakmu ya tepi banamu ya bagi banamu. Hancur motor dapat anakmu kalau berzina je anakmu. Ngado nandak lagi laki-laki lain kenyo. Lah tercemari keturunan ada berzina. Ya bagi banamu ya Rasulullah. Bagi. Ayolah pulang. Tapi ngado lama hati dalam perjalanan juga. Ini pertanyaan Nabi tu. Bab budak-budak pikiran ni. Berarti kalau ambo bangi orang berzina je umatmu, berarti ambo nak kau berzina je umat orang, bangi je kampung berarti. Dah mulai makan je weh.
Kalau mau bangi mau orang berzina aja bini berzina lah kau mau berzina aja bini orang elok sakit hati tu tak ganggu kuih badan makan hati. Kalau ada orang berzina aja anak mu yo bangi bana mu hancur mau dapat anak mu tapi nak kau mau berzina aja anak orang yo taki bana dia anak orang. Aki tu pagi tu bayi beliak kaman tagih. Taman nuang lah ruang puru cakap. Kalau dah hari-hari si mencukih produksi juga je. Bagi tu taman nuang. Kecil Rasulullah mau ngah taman nuang benar. Nak dia cari produksi ke? Dia diuji ke Nabi kedang Nak dia mencari produksi ke? Ya Rasulullah. Hari ko jangankan mau memilih produksi mempancar lihat produksi nak do ya Rasulullah. Monga takwik bana mo dengan hal yang engkau tanya ke padang. Jadi ya Allah ya Rasulullah mulai hari ini Islam akan mengikat tangan kaki dan nafsuku. Aku akan mengikuti ajaranmu ya Rasulullah. Dia Madinah bisa diubah. Tapi kalau orang nak tak tu mayang, mah mau be tu. Nyo kapi nak masuk Islam dah tu mayang sama. Sambil balik 20 benda mau be. Ba anak kecil marilah kita puasa, mari kita puasa kapi benda. Maka orang tidak salat adalah orang sombong. Orang sombong. Faktor nak do tu mayang sombong, faktor zina nafsu. Munga berzina sombong, ada orang berzina sombong lah. Oh, nak berzina lu. Okey. Zina tu bukan sombong, yang berzina tu nak dia bisa kontrol nafsu. Tapi kalau yang ada semayang itu faktor sombong. Pelaku sombong padamu adalah iblis laknatillah alaih, dan yang berhak sombong adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala jadi sombong ya. Mbak tak sombong. Dia kata Allah mencipta. Jadi sombong. Jadi nak ada sembahyang sombong. Salia Muhammad. Iblis waktu dituduh Allah Ta'ala sujud ke Nabi Adam. Nak ada mau sujud Apa kata iblis? Ana khairu minhu. Ambo lebih hebat dari Adam tu. Apa yang kau tuduh ambo sujud pula ke Adam? Salah ya Allah. Kan salah. Sujud ke engkau, bukan ke nya. Salah engkau ya Allah. Tuhan ni masalah. Tamu lagu kuat. Ada anak kecil ayah ya. Nak. Injah ajak belakang ayah. Panik-panik nak. Kecil anak bantang lagu. Sah ya, haram. Mengharam menjah-jah yang berdosa. Mengecek dia berdosa. Ayah tua hinjah pula belakang ayah kamu mau ya minta. Itu tadi kaki malaikat kaki mau haram. Tak kali lintih mana anak awet. Tapi kalau dibintih tak kali lain salah. Memang menjah ayah tu haram. Kalau nak ada disuruh nak ada dituah tengah lalu ayah bawa hinjah belakang berdosa. Tak adil pula tak ketia. Lo menjah nak balik nya. Tak kena. Tapi kalau nak itu ayo, injah belakang ayah. Haram halal lagi. Baru solo nak kalau injah. Kalau nak injah. Iblis lupa, ya Allah salah tu kalau sujud ke Adam kan ke engkau sujud. Iblis lupa, kan tukang suwah tu dia. Yang tukang suwah sujud ke Adam Allah. Maka Adam iblis menganggap Allah Ta'ala itu salah menyuruh sujud dia kepada Adam. Maka iblis wa kana minal kafirin, tergolong ke dalam orang-orang yang kafir. Pakal sebab tidak mau sujud kepada orang nak do semayang ke dia nak do sujud. Jawab macam-macam. Iblis je dilaknat ke Allah. Dia nak ada sujud ke kita ke dia nak ada sujud ke Allah nak ada sujud. Kalau iblis je dilaknat nak ada sujud ke Adam, yang nak ada sujud ke Allah mah tak ingin pula laknat. Tak mungkin. Kau nak ada sujud ke Adam je dilaknat ke Allah Ta'ala pulang pantiang sampai kiamat itu ada tobek di ke iblis. Kau Allah nak ada sujud ke nya.
Waktu azan, waktu semayang kita lalu, waktu semayang wak lalu. Kan garang benar. Kecuali Allah, semayang, hendak lalu. Garang lah. Tapi garang konyol, garang bodoh. Kalau batu jamu kami tadi garang bingan namanya. Mengapa sebab garang ke orang ke zat yang menciptakan ini. Jadi nak ada orang paling sombong mak-mak kecuali orang yang tidak salat bapak-bapak. Maka semayanglah. Mak-mak semayanglah. Tak tinggal semayang sebab kubur nak ada jauh dari rumah awak. Ikut di mana kubur? Ha? Nakik benar. Calon mati terdengar. Kalau nak do semayang ke sia awak baru dalam kuburan mak bapak-bapak. Sia awak baru. Ambo ada anak mau tinggal tuanku. Kita kan anak umat anak ayah awak lah meninggal ayah umat awak. Ada baca Fatihah kena pilih hari terkali. Itu ada ayah awak, ada umat awak. Setiap hari ada kita baca Fatihah kena. Kalau tidak, kamu awak je pasti umat awak. Awak tu tengok tu mak lagu tu lah anak awak tu tengok ke awak tu. Nak dulu beramalan. Pemana kita ambil amalan dalam kuburan Muhammad. Bapak-bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah maka jangan pernah meninggalkan salat, melalaikan salat, itu perkara yang sangat berbahaya sekali. Malah bahkan Muhammad dalam kitab fikih itu di KCN, kalau masuk waktu lahazan jam 1, hayya 'alas salat. Lahazan jam 1. Bapak-bapak atau mak-mak nak dapat semayang jam 1 dulu. Wajib pasang niat jam beko mu semayang. Wajib ada niat dalam hati beko mu semayang. Itu nak ada berdusur. Kalau mati nak ada tempat ke semayang. Pak jam 3 dah meninggal, nak ada tempat semayang. Tapi ada niat yang nak semayang. Ada berdusur. Tapi kalau ditinggal semayang di awal, nak ada niat mengajar mereka mati maksiat. Sebab inilah berencana melakukan kemaksiatan, yaitu meninggal semayang. Dua balik keberkatan akan Allah cabut dari orang yang tidak salat. Dua balik siksa akan Allah berikan kepada orang yang tidak salat. Di duit sakaratul maut mati kubur akhirat dua balik siksa Allah unjuk orang ada semayang. Mungkin ada bisa ada jalih yang kedua balik ya. Sebab waktulah tipi benar nak jam 2 balik. Salah satu apa Muhammad, Allah cabut keberkatan harta. Syalilah harap tu kita zaman gini. Orang zaman dulu litai mabih satu dia tu litai mabih. Awak sejuta masuk awak pai awak ke swalayan tu tak apa batu 2 kali habis pi awak gitu. Tak ada tentu beli awak gitu. Bahkan ini tonton orang namun ni kan tapi awak banyak tak mabih. Tapi ni mencilok nanti ala bini adalah. Pada keberkatan kepiang tu ada berkat mama. Pada kerja kadang-kadang panen sawit banyak-banyak dapat amih berkilo-kilo yang mengali amih banyak-banyak datang tapi nak ada berkat kudu-kudu je nak ada bertambah bahagia mau tak sebab semayang yang nak ada aduh Tuhan dia ambil Tuhan dilupa aduh Allah dia ambil Allah di belakang ni maka Allah cabut keberkatan harta. Yang selanjutnya keberkatan umur Allah ambil Muhammad apa-apa. Lihatlah orang kini takik muda-muda benar. Muda-muda benar. Zaman itu ratu rumah ada naik nyawa. Kini hampir ratu rumah nak ada banyak gam, nak ada banyak nok. Zaman dulu ada naik nyawa, ada naik nong. Walaupun ada tengik lagi kawak, tapi bantang bantang mencubik-cubik kiri ada bahu. Bantang ada nek nong wak, bantang ada nek nyang wak, ada bahkan lah batu ratu ada tapi tahun umur ada 90. Pokok lagu tu lah berkat keberkatan umur tu ada, makin tua makin kuat dia sembahyang.
keberkatan ilmu. Dan orang tua zaman itu ada pakak-pakak habis. Hah? Kenipayah mana poya. Dah tak ada tu poya. Apa lawa aje. Wai boy ni lawa aje. Hah? Nak kita bagi dia agaknya bayar dia. Ai, dah lah ni. Tahu orang tahu dah macam. Duduk kat pakak. Memang gini, nak dapat yang kecil orang tua, muda-muda nak pakai kacamata. Celiak bini, nak ada bini, nak ada umpan ni. Nak takik hati bini awak kawan. Kecil kopi ya, kau pendau. Mata lah berkunang-kunang. Nak ada jalik lain. Kalau nak ada pakai kacamata, cik nak ada apa dia tu. Pemapai lah kacamata. Ada yang lah tajuntai ketika kacamata. Waktu nak membeli dulu nenek celiak. Kan bakal cuma tu macam-macam jalan lah mandi pegang-pegang ke dinding mereka. Mun ada temayang orang jamin itu, masya-Allah, orang tua jamin itu matu tayang-tayang, ada baca Quran ada pakai macam-macam. Tayang betul. Nah, Quran dipagangnya dari muda Quran. Tiap pulang dari sawahnya mandi temayang celiak Quran. Pulang dari sawahnya mandi temayang celiak Quran ni. Kedena balon mandi, tiap mandi, balon kabun uang, pulang kabun uang, jok cip lah. Mungkin nak budo betul? Gapun betul. Tu beli lawak dah beli gambir. Kenapa ni pernah semayang dicabut keberkatan tu? Pengarang kitab Matan Takrib Abi Syuja'. Matan Abi Syuja', pengarang kitab Matan Takrib kalau ke pesantren kitab kelas 1. Yang pengarang kitabnya umurnya tertuh 20. Umur pengarang kitab Matan Takrib itu 120 tahun. Tapi mata rancak, telinga tarang, muncul rancak, badan gagah, ingatan tambah kuat, kitab dikarang. Bertanya murid, Abu, apa? Abu makin tua makin gagah. Mata tambah tarang, telinga tancap, bantang. Abu kalau tunjuk bini 2 ni bisa. Gagah bisa. Ditanya ke murid apa rahsia apa jawab Abi Syuja' pengarang kitab tu? Ambo jago tubuh ambo waktu muda dari yang haram, waktu ambo tua Allah pula yang tukang jago. Kita di muda nak ada kita jago dari yang haram, yang tua nak ada kita tua tu nak ada ditolong Allah Taala. Akalah bertambah kurang. Tuluk tabalah terpakai tabalah tinggal. Tarewa jadi ke baju jadi ke tarewa. Lah tabah tapi dia cakaplah kaki 20 bantang gagah dak apa kecil. Dari muda situ mau jago mata mo. Dari muda situ mau jago telinga mo. Amo jago muncuang mo. Amo jago tangan, mo jago kaki. Sehingga waktu tua Allah jago pula semua untuk amo. Masya-Allah. Babalik. Nah makanya baca Quran, sekali-kali baca Quran. Bersalawat ke Nabi, kecik Nabi Muhammad barang dia tu membaca Quran 10 ayat hari. Kalau nak ada salah dalam rawah ayat 10 ayat. Tiap teman yang tubuh baca 2 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi. Hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Kau siap sama yang luhur begini. Bismillahirrahmanirrahim. Sambunglah 2 ayat lain. Habis. Sadaqallahul azim. 2 ayat, 2 kali 5. 10. Kecik Nabi untuk orang ko yang membaca 10 ayat hari semalam. 24 jam 10 ayat. Barang dia membaca 10 ayat Al-Quran dalam sehari, lam yukta ismuhu minal ghafilin. Namanya tidak tercatat ke dalam orang yang lalai. 10 ayat je. Nak ada tak tulis nama kita dalam golongan orang-orang yang lalai. Tapi 10 ayat tu bakal baca.
Maka itulah biasa tiap sembahyang subuh baca Quran. Bak tak baca Quran, bak sembahyang. Tapi kalau nak ada baca Quran, kalau nak ada baca Quran dalam sehari 10 ayat, berarti yang paling lalai itulah tu WhatsApp dibaca.